Ja need kolm eeldust, mis on vaja mingite puuduste puhul, et nendest vabaneda. Need kolm eeldust on kõigepealt küllalt palju tarkust, et avastad põhjust. Seal küllalt palju oskust, et sõnastada selgelt, lühidalt, konkreetselt. Sõnastada, formuleerida. Ja kolmandaks peab olema küllalt palju julgust, et need siis reselge pustvalgel kirja panna, väljaajalega välja öelda. Need kolm eeldust. Kui neid ei ole, siis ei maksa rohkem rääkida, siin nii mitte midagi tule. Ja nüüd need viis asja, mida peaks muutma. Peab muutma koosseisu. Need, kes on selle tõesti, nagu juba öeldud, et näs vajanud, need olgu väga tublid ja aga kuskil mujal. Nüüd teiseks peab muutma struktuuri, paiknemist üksteise suhtes. Muidu vana struktuur surub varsti jälle tegema vana mood. Kolmandeks peab muutma eesmärke. Väga selgelt ütlema, siia maana olid niisugused eesmärgid, aga nüüdsest peale on eesmärgid järgmised. Noh, eelmist juttu nimetades tegelikult on seal siht peab all olema, aga noh, võib lühidalt ja lihtsamalt. Nüüd edasi vaja on printsiipide süsteem muuta ära. Ja jällegi samamoodi rõhutada, siia maani kehtisid niisugused printsiibid, lähtusime nendest põhimõtetest, aga nüüdsest peale on printsiibid järgmised. See tuleb fikseerida otsusena. Ja viiendaks tuleb uuta hindamise aluseid ehk kriteeriume. Jälle samamoodi, et öelda, et siia maan hinnati inimesi, tegevusi, tulemusi niisuguste kriteeriumide alusel. Aga nüüd sest peale hakkavad kehtima järgmised kriteeriumid. Ja võt, nii siis koosseis, struktuur, tegutsemise või eesmärgid, tegutsemise printsiibid ja kriteeriumide süsteemi. Ja need viis asja tuleb muuta enam-vähem korraga. Kui mõni nendest viiest jääb muutmata või kas või üks jääb muutmata, siis pole eriti tähtis, kui palju muudetakse teisi. Nagu nii ei muutu. Kokkuvõttes ei muutu. Inimkonna ajalugu on täis nüüd näite. Aga igaks juhuks ma mainin ka, et ma ise arvan, et need mõtlisklased, mis on õnnestunud enam-vähem katus alla viia eesmärgistatud protsessid üldteooria on, võivad ka väärida tähelepanu, kui keegi vitsib jätkata. Ühest elust ei piisa nüüd nii suured asjad. Aga nüüd, mis puutub sellesse, et mis kivitseb kiiga sees on, siis tõttel ta ei saagi käia. Kingad kiia näis. Ma ostin täna uued saapad seal. Aga need peamised tõesti liiga palju asja, siis tundub nii, et noh, kuule, käed jalad vajuvad sorgu ja saagi midagi teha. Nii palju on, ei saa ju. Ja siis on selline asja, et siis tuleb avastada peamine. Avastada need asjad, mille taga on teised ja kuidagi süstematiseerida ja luua mingi selgus peas. Ei saa tegeta kõik asjade korraga. Ja samal ajal on täitsa selge, et mitte süsteemsed käsitlused rahuldavad hulka ei kuulu. Ja siin hilja aega mulle üks väga tähtis isik ütles, et kuule sa räägid, see on nii keeruline, seda ei ole võimalik aru saada. Ütle kolm kõige tähtsamat asja. Ja ma siis küsisin, et aga vaata kujuta ette, et sinu ees on mingi tünn ja ütle palun, millised kolm laud on kõige tähtsamalt see tünn. Üle võiksime jätta kõrvale, viskab mina. Te ei tegele nendega, me tegele nüüd kõige tähtsamate laududega. Või näiteks kas või kett, eks ole, ikkagi kett on nii tugev nagu kõige nõrgem lüli ja kui mõnda lüli polegi, siis pole ketti ka ju. Kui sa ikka mõnda olulist komponenti tervikust ei näe, ei tunne, ei arvesta, no näiteks ignoreerid või niimoodi, siis peale kaastunde ei ole öelda mitte midagi. Noh, see lolli mängimine kahjuks kisub teisi ka kaasa. Erki ütles, et hakkab kaasama. Ja kaasama ikka, kaasat ikka võib siis, kui on moraalne õigus. Aga see tähendab seda, et oled suutiline vastutama ka selle eest, mis välja tuleb. Ja
ette nüüd mis asi, et ükskõik mille tegemiseks on, on põhimõtteliselt kaks teed. Üks, et lõhud ja teised, et lood. Ja täna on siin päris huvitav oli kuulata ja ma arvan, et kõigil on väga vedanud. Et kui ikkagi on nii palju väga, väga huvitavad ja arukaid ja teovõimsed isikud ümberringi, kellele võid iga kelle helistada ja küsida ja kutsuda ja kelle koos mõtelda ja kas võid asja kohvi juua ja ükskõik mis küsimus läbi arutada. See on ikka suur õnn, see on väga suur õnn. Väga paljudel inimestel pole lihtsalt mitte kedagi, kellega rääkida. Ja kui mõnega tahakski rääkida, siis selgub, et see ei saa mitte väga aru. Ja mõni saab aru ka, aga siis meil räägib lolluse vastu otsa või. No ei võta tõsiselt üldse. Ja teeb nägu, et tõsiselt noh, nii mitte keegi mitte midagi ei võta, mis sina siis siin sehkel. Aga minule selline hoiak vastuvõetav ei ole. Ja ma arvan, et Eestimaal ei ole ka mitte kunagi olnud mitte midagi nii halvasti, et soh, et enam halvemaks ei või minna. Järelikult peab ka tegema kõik endast sõltu või natuke rohkemgi selleks, et hoida, kaitsta, kindlustada, tugevdada see sama ainukest. Rohkem meil pole ju, kus pole ju rohkem. See sama üks on. Ja võtta, kui täna nüüd mis nad paljud siiski kuidas võetakse, tagasvõidmatult ütlesid, mis on hästi. Ja mina arvan tõesti, et see on esimene küsimus igal ühel meist. Ka riigis, mis on hästi ja mis endas on hästi ja end ümbritsevas keskkonnas ükskõik, kus kohal on hästi. Ja see on number üks küsimus. Seda tuleb hoida, tugevdada, kindlustada, teha kõik võimalik, et see, mis on hästi, et see püsiks. Sellele tänu edeneme. Mitte üks asi, see on kindlasti rohkem kui üks, eks ole. Aga kõik see, mis on hästi, seda tuleb hoida. Eestis tuleb hoida ja isendas tuleb hoida ja igal kohal kodus. Ja number kaks, minu arvates on see, et tuleks vaadata, no, mis on küll, aga ei ole hästi. Selle rahul olla ei saa, kehvasti on. Ja siis ei tohi susserdada, et aga vaja olen veel halvemini. See ei loe. Siis kui on kehvasti, siis on kehvasti. Ja nüüd tuleb ikkagi väga selgelt aru anda, et seda, mis on kehvasti, ei saa parandada. Keegi mõtled, et sa nüüd läks lolliks, kuidas ei saa parandada. Ei saa, jah. Tegelikust ühiskonnas ei saa parandada, ei saa muuta. Muuta saaks selle tegureid. Lootuses, et me käsitleme küllalt palju tegureid, millele tänu muutub see, mida oleks vaja muuta. Ja muutub mind ükskõik, millises suunas võid muutub rahuldavaks. Ja siis peab suutma ette näha nende tegurite toimeid. Ja kui toimed ei ole küllalt süsteemsed, siis on aja, energia, ressursside ja kõige muu raiskamise vorm. Mitte süsteemne pingutus on raiskamise vorm, lollitamise üks meetod. Ja kõik kohad on kahjuks seda täis. Selles on asi, miks me rõhutame. Ja nüüd kolmandaks. Kolmandaks tuleb avastada, mis puudub. No ei saa ju täiustada seda, mida polegi. Peaks olema, aga ei ole. Ja peab olema ikka nähtavasti üsna nõudlikis enda suhtes ja küllalt avara mõttemise ka ja et ikkagi avastada see, mis puudub. Ja siis tuleb muretseda. Ja olenemata sellest, kui raske on. Muidugi kõik on raske. Ma siis tuleb teha. Ja neljandaks tuleb avastada see ka, mida ei tohiks üldse olla. Kahjuks ikka on. Tegelikult tuleb vabaneda. Ühiskonnast tuleb vabaneda, ise endast tuleb vabaneda ja tuleb vabaneda sellest, mida ei tohi olla. Ja aeg muutub ja see, mis võib-olla 10-15 aastat veel võis kuidagi olla, mida võis kannatada, taluda ja noh, millest võis ka mööda vaadata. Ja nii ei või. Ja täna siin enne keegi küsis, et millal siis hakkas kihva vedama? Millest algas pihta? Kuidas see minema hakkas vallast? Kõik laudsid kõigest ingest, eks ole, Balti ketis igal pool. Soh ja unistused pidid täide minema. Soh ja välja tuli see, mida keegi ei tahtnud.
millal hakkas minema, millest tingituna? Ma arvan, et seda tuleks hoolikalt uurida, aga ma ühe detaili praegu mainin. See valitsus, mis algus oli, milles oli rohkem kui pool kabinetist koosnes isikutest, kellele ministri ametikoht oli üleüldse elus esimene mingisugune sellist otsustamist ja vastutamist just nagu eeldav ametikoht. See ei ole turubrigadir ka olnud või no üldse iialgi mingit otsuseid teinud. Soh, esimene ametikoht on minister kohe. Ja täiesti võimalik, et paari viimase aasta saja jooksul Euroopas midagi niisugust ei juhtunud ei ole. Kas maailmas kuskil on? Ma ei ole ka selles ka kindel. Kuskil mingis Afrika riigis võib-olla on minust jaoks. Aga et seda, selline asi võis Eestis juhtuda, see on ikka täiesti mitsik lugu. Ja tookord on ikka nii palju sellised jubedaid otsuseid, et ma ei tea, millal ükskord seda asja õnnestab klaarida, mis siis kokku tehti. Ja noh, üks, kes on praegugi Riigikogu liige, oli tookord siis kultuuriminister ja haridusminister Sirve Koos, kultuuri ja haridusminister. Ja see esimese töönädala jooksul, kus ta polnud jõudnud veel terega öelda ministeriumi töötajatele, likvideeris kutseharidus või see kutsenõustamissüsteemi. See oli 20 aastat tehtud ja ostetud naftadollarite eest. Diagnostika seadmeid, mis on palju ja vastu osakond oli ülikooli rajatud ja defektoloogide ettevalmistamine. Ja kutsenõustamissüsteem oli kõikides linnades, rajoonides, ta võttis kätte likvideeris kohe tjuh ära mööda pinnas. Ja tänase päevani ei olegi. Ja selliseid vigu, lollus, eks oli tosinate viisi. Ja muidugi iga põlvkond teostab isemast. Kui te ükskord olete ka üle 75, siis näete, eks ole. Aga samal ajal te märkate siis ka, et ega ju elu ei läinud mööda nii sama. Seda teetis ikka mingi jälje, üsna palju on teada selle kohta, mis toimus ja kuidas toimus ja miks toimus. Palju asju lihtsalt teada. Aga ühtasi teame seda ka, et see kogemus võib olla väärtuseks juhul, kui selle kõrval on ka ühtasi teadmine ja oskamine. Ja siis tuleb kolmas komponent ja see on kogemus. Kogemust vahetada muidugi ei saa. See kogemuse vahetamise jutt on täielt jama. Kogemust saab ainult omandada. Praktilise tegevuse kaudu, millega kaasneb emotsionaalne läbielamine. Teist teed ei ole. Ja ilma kogemuseta ei kujune ei ettenägemise ega äratundmise võimet. Ja see on tohutu tähtis. Ei saa, ei tohi, lihtsalt ei tohi teha otsuseid, mille koht puhul sa ei kujuta üldse ette, kuidas seda otsust teostada, kuidas ellu viia see otsus ja mis siis juhtub. Lähemas ja kaugemas tulevikus, lokaalselt ja globaalselt, avalikult ja varjatult, kui see otsus tegelikult tõesti on ellu viidud. Kui tegelikult hakkavad käsed kulgema nii, nagu otsus ette näeb, mis siis juhtub? Sest ega otsust ju vaja ei ole. Otsus on regulatsioonimehanism. Vaja on, et see regulatsioonimehanism käivitaks mingi hulga toimemehanisme ja vaja on nende toimemehanismide toimeid. Aga kui neid ei suuda ette näha, siis tohi üldse otsustamise osaleda. See on sigadus. Oma kodus tee, mis tahad. Riigis, rahvaga, tervikuna ei tohi niisugust asja teha ju. 80-ndate algul oli siis ette nähtud šokiterapia. Mõletad? Šokiterapia. Kes tegi? Kes vastutab? Keegi taha kuulda ka, et vastutama peaks selle eest, mis teed ühiskonnas. Tuhanded inimesed olid tõesti ahastuses. Aga vastutusest ei taha kuulda. Ükskõik, olgu see kodus, olgu see kontoris, organisatsioonis, institutsioonis, ühiskonnas tervikuna. Kolm asja peavad olema paigas. See on õigused, kohustused ja vastutus. Toimib see koht, kus ma veeretan praegu oma parema käe sõrmi.
tegelda saame nende kolmega. Aga toimib nende ühtsus. See ühtsus on peas. Tegelikkuses kuskil väljaspool meil ei ole see ühtsust. Tegelikult on need asjad. Aga toimib ühtsus. See on nüüd see ülemine, kui pea seda ei võta, noh, siis peale kaastunde jälle ma ei ütle midagi, aga no, tegelikult ei saa teha. Kui pea ei jäga, siis ei saa teha. Ega heliloojaks ka ikka ei saa, kui nooti ei tunne, no siis saa. Aga nüüd pangem tähele, et nii õigused, nii kohustused, kui ka vastutus on administratiivses mõttes, ametlikult nii-öelda, ja moraalses mõttes, moraalsed õigused ei ole vähem tähtsad kui administratiivsed õigused. Vahelikud on mõlemad. Administratiivsed kohustused ja moraalsed kohustused ning administratiivne vastutus ja moraalne vastutus. Ja võt, näiteks kui mingisugune ametikoht on või mingisugune tekib inimese kätteks, siis tal peab olema nii palju hoidu peas, et ta vastutab selle ees, mis ta teeb, ja ka selle ees, mis ta tegemata jätab, ehkki peaks tegema. Noh, tervikud tuleb õlmata. Iga päev võib ju joosta paper näpus edasi tagasi ja õhtuleks väsinud. Järgmisel hommikul ajad jälle püksid jalga, tassid kohvi kohtu ja jooksad jälle ringi ja õhtul jälle väsinud. Sohja, kui küsida, mis sa saavutasid, mitte midagi. No mis sa tahtsid saavutada, mitte midagi. Soh, nüüd kasi ju. Ja valdav osa, kui hakkab nüüd vaatama, mida inimene tahab, mida ta taotleb, mis ta on seadnud omale eesmärgiks. Pole eesmärki, pole mitte midagi ju. Siblib ringi päeva läbi ja siis õhtul on natuke tüdina. Väsinud ka kindlasti ja Sofia, siis selgub, et on natuke üksik, siis selgub, et on vastik. Endale vastik ja teistele ka. Ja nii läheb. Aga see on allakäigu tee. Allakäik on see. Ja ma ei tea, kuidas te teete. See on iga põlvkonna rõhutan ja teeb ise oma asju vajab. Aga üks asja on see, et ega ikka kõik inimesed tegelikult ei ole suutelised. Tahaks küll, aga ei ole suuteline. Ja siin ongi nüüd haritluskond. Siin ongi see, noh, see osa, millest võib-olla üks osa on siin ruumis. Ma räägin nüüd loo hiirtest. Ja minu vabandus, et keegi just me kujutaks ette, et ma mõtlen, et te olete hiired. Ei, mina seda ainult teha. Ma räägin tõesti hiirtest. Võtame selgus huvides, sellise hiirte populatsioon 100 hiirt, siis on lihtsam arvutada. Ja laseme populatsiooni kohal mingi läitu eseme ja noh, enamik kiiri tuleb uudistama, mis see on. Ja aga see voolu all, kes puutub, see saab löögi ja kisaldus jookseb minema, enamik jookseb üsna kohe minema, see ohtlik värk. Mõned jäävad sinna veel uudistama, puutub veel ja siis jooksevad need ka lahi. No, mõne aja pärast lastakse uuesti läikese. Nüüd tuleb juba üsna vähe, tuleb tagasi, aga tuleb, siis 10 tuleb vähemalt. Keegi saab löögi kohe muidugi jälle ja põgenevad laiali. Mõne aja pärast vastakse jälle. Ja nüüd ei tule 10, nüüd tuleb 3-4 tükki. 3-4 tükki. Selgub, ei ole vahe, et seal on emased ja isased hiired ja vanusei ka ei korreleeru, sooga ei korreleeru. Lihtsalt on mingid, need märgitakse ära, tehakse nüüd teile pitsliga laik peale. Aga nüüd eksperimentis on niimoodi, et nüüd hakkavad elamistingimused halvenema. Külm, kuumus, pole süüa, pole juua, pole ühesõnaga, elamistingimused muutuvad talumatuks. Luuk on lahti, on võimalik välja minna. Luuk on voolu all, kes käpa peale paneb, see löögi saab, põrkab tagasi kisades ja nii. Elamistingimused aina halvenemad, osa on juba surnud. Ja nüüd enne imet, mitte mingisugust teised, ainult need ära märgitud hiired jooksevad välja. Saavad löögi küll, aga jooksevad kõik välja. Üksteis koos. Ja, aga noh, eksperiment on nii sätitud, et seal on kõik elamiseks vajalikud tingimused päris hea.
ja enne tulevad tagasi, saavad löögi külja ja tuleb tagasi. Leiab aset mingi kommunikatsioon ja mõne aja pärast need, kes veel üldse joosta jõuavad, tulevad järele, need paar kolm tükki kõige ees ja teised kisades järele. Ja nüüd vaadatakse, mis siis neist just saab, need on nüüd kangelase hiired, eks ole, et siis saavadki parimad palad endale ja võta näpust midagi, nendest ei tehta väljagi seal. Ei saa nad väga ei temasid ega isasid ega üldse midagi. Ja nüüd eksperiment muidugi jätkub. Võetakse, selgitatakse välja need mõned, kes ei õpi kogemusest, kes on sellised ninatargad ja võetakse nad välja enne suguküpseks saamist. Nüüd järgmisest populatsioonist jälle selgitatakse välja need ja võetakse ära enne suguküpseks saamist. Ja kujutage ette nüüd, kui on viis korda on rehitsetud seda geneetilist koodi, siis muidugi jälle jätkub eksperiment, eks ole, elamistingimused halvenevad ja kõik surevad ära. Ei ole ühtegi enam, kes läheks välja. Kui te hakkate nüüd vaatama, kuidas Eestis on läinud siin üks sõda ja teine sõda ja püüditamine ja ära sõitmine ja kes vähegi kaela kandis, see lasi jalga. Nüüd ka putkavad mööda maailma, kes kuhu saab. Tagajärjeks võib olla see, et geneetiline kood jääb üsna kõhaks. Mida ma muidugi loodan, et ei teki. Ja kui oleks juba tekinud, siis et siin ka ei oleks. Muidugi ma veel ütlen, et ei ole mingid hiired, aga... Aga kui oleks üks kõik, siis ei oleks tulnud. Kestab paelda. Kui oleks üks kõik, mis Eestist saab, siis ei oleks küll hakkanud tulema siia õhtul kuski vaale. Isegi libe. Aga veel raskem on hakata need tõesti mõtlema, sest õppides ei saa targemaks. Õppides saab mingi hulga teadmisi, võib saada mingi hulga teadmisi, võib saada teadmist asemiga müra, mingi sodi, pähe ja saage edaspid üldse midagi asja, kui teadmised ei ole süstemaatilised ja kui need ei ole üldse riiulisse pandud, pea täis juba einu, eks ole. Villem Ernits, olete kuulnud üks neist, nii on surnud. Ülikooli nüüd legendaarne kuju, Villem Ernits. Ta küll ei pannud väga tähele, kas tal on mõlemas jalas saabas või teises oli ka loss, eks ole. Aga ta oli absoluutne elu, ta teadis kõik, eks ole. Aga kui sa tagad midagi küsisid, siis ta ütles, et seda ma tean. Ainult mulle ei tule praegu meelde. Ja küsimil tahad, ei tüüdi. Aga kui ta mingil teemal hakkas rääkima, siis ta võis rääkida mitu ööd päeva järjest. Ja väga täpselt head juttu, väga õiget, kindlasti usaldusväärselt juttu. Aga ta ei lea üles. Ta peas ei ole, noh, ei ole niisugust korda, ei ole riiuleid, ei ole kärgi, kus see võida. Ja aga vaata, muidugi teadmiste mahu suurendamine ja teadmiste süsteemi loomine, need on ikka kaks täitsaisi asja ja teine on kahtlemata raskel. Mida ma teile seantan soovitada. Ja väga hoolitada ikkagi süsteemide üldteooria. Kui vähegi saab, siis soovitan väga käsile võtta ja ikkagi süsteemide üldteooria sendas põhjalla teha. Mitte süsteemseid käsitlusi, mitte analüüseid, otsuseid ja igas asjusel. Võivad teha ainult need, kes tahaksid näida, aga kes tahaks olla, need ei saa lepida. Aga nüüd edasi. Teadmised, teadmiste maht ja korrastatus on üks asi, aga teadmise sügavus ja ulatus, mida kutsutakse žargoonis ju plaat ja poltteadmine. Plaatteadmine peab ulatama laial alal, eks ole, või ütleme siis niimoodi ka, et kõige kohta peaks teadma midagi ja millegi kohta peab teadma kõik. Ja siis on hästi, aga ei saa teada kõige kohta kõik. Kõige kohta peaks midagi teadma, et täitsa tulakas ei ole, orienteerud ikka. Aga sügavle ei saa minna igal alal. Nüüd tuleb valida endale ära, mis asas ma muutun tõepoolest asjatundjaks. Tuleb teha valik. Ja selle arvestusega, et mul on see sõber teab seda asja, teab seda ja nüüd pannakse mõistus kokku, pead kokku,
ja siis tekib niimoodi 1 + 1 + 1 + 1 + 1 ei ole 5, vaid 12, 17. Tekib üks imetabane asi ja see on sünergia. Sünergia võib tekida. See tähendab, kui sa hakkad vastastiku üksteist täiendades rikastades, järsku hakkab pea viskab väljast sellised ideid, mida unes ka ei ole iialgi näinud ja ei ole lootnudki näha. Tähendab, selgub, et inimesed on võimeliselt koos genereerima. Fantastiline. Juhul, kui nad panevad oma pead kokku, aga pead on mõtet kokku panna ise, kui sa oled ikka küllalt tark. Torakad võivad ju päid kokku panna, nii palju tahad taguda kokku. Ja, aga see tähendab, et ennast tuleb ikka, see täna mulle väga meeldis, kui te ütlesite, et ikka kõige tähtsam on ise endaga tegelda, ennast tasemel hoida. Ja siis tekib moraalne õigus ka teistega, teise kaasa aidata ja ühes teises asjas sisse aidata ja selgust luua ja süsteemi täiendada ja avardada ja nii edasi. Aga sellised seminarid, kus võetakse kätte, no kas või vaidlemiseks, aga ühtlasi ka mingi tõesti väärteose läbitöötamiseks ja selgeks tegemiseks, mitte nuusutamiseks, vaid selgeks saamiseks. Need, kes nuusutavad igast asju, teavad natuke igast asjast. Need on kõik kohad täis tekinud. Põhjalikult ja korralikult ei tea ühtiga asja. No nüüd, kui te veel küsite, et mida ma veel seondan soovitan, mina soovitan. Antiikfilosoofia, vanad filosoofid, kreeka aegsed, sealt pihta, need korraks veel värskendada aju ära ja sealt edasi juba saksa klassikalise filosoofia juba. Filosoofia põhi peab all olema, muidu ei tule välja. Ja kellel on olnud õnne ladina keelt natuke kas või vaadata, seda õnnitlen. Ja kui ei ole seda õnne olnud, siis äkki on mingi võimalus avaneb ja võite uskuda, et ei kahetse, kindlasti ei kahetse. Muidugi tuleks väga soovitada, et gümnaasiumis ja ka ülikoolis ja ikka ladina keel on absoluutselt vajalik asi. Haritlaskonnale absoluutselt vajalik asi. Mul oled ei usu, et mis suurud keelt loll on, mis asjad. Inglise keel ei isegi häda. Soome keelt, saksa keelt, võib-olla prantsuse keelt. Inimesed räägivad, mis on ladina keel siia puutub. Uskuge, sellega kaasneb fantastiline mõtlemise avardumine. Ladina keel tekitab pähe teistmoodi mõtlemistruktuuri. Ja see on imetabane efekt, mis kaasneb ladina keelega. Aga nüüd, mida ma veel saan soovitada, võiks vaadata, et üsna tavaline on see, et räägid see teooria ja praktika. Minu on praktika, teoreetikud, need on mingisugused jutupaunikud, aga me oleme praktilised inimesed, me tegime praktikaga ja olete kuulnud küll need jutte. See on ikka midagi täiesti metsik jutt. Ei vastandu teooria ja praktika. Ei vastandu, see on vale. Teooria, see on mõttemudelid või üks teooria on mõttemudel millegi kohta. Ja mina soovitan teile väga, võtke rahulikult ilusti, siis kui keegi ei sega kõik magama läinud juba üksi mõni ilustavad, siis vaadake, milliseid teooriaid oleks tarvis peas kanda. Vaadake järele ühiskonnateooria, kultuuriteooria, isiksuseteooria, juhtimisteooria, keskkonnateooria. Tehke nende teooriate loend, mida peab peas kandma. Ja vaadake nüüd ise hoolikalt järele, millised teooriad te tegelikult valdate. Ja kui ikka tunned, et seda teooriat oleks vaja veel, aga kahjuks ma ei valda, siis tuleb võtta käsile. Panna omale plaani ja hankida vähe. Mitte natuke nuusutades, vaid ikka see teooria ilust omanda, nii et võib rahulikult eksami sooritada, kui tahad. Võib eksami ei maksa minna, aga selgeks peab saama. Teine asi tuleb nüüd metodoloogia, ehk prinsiipide süsteem, mille kohaselt midagi käsitleda. Ma toon praegu siin jutu sisse paar näidet,
aga kui need metodoloogilist põhja all ei ole, siis ei saa ei restarti teha, ei mitte midagi ei saa teha. Mitte midagi tõsiselt võetavalt ei saa teha. Ja need on siis need printsiibid, mille kohaselt tegutseda. Siin on regulatsioonitasandite eristamine. Igal regulatsioonitasandil on igal probleemil erinev sisu. Selleks, et midagi näha, tuleb leida küllalt palju vaatepunkte. Kui sa küllalt palju vaatepunkte ei leia, siis ju tegelikult on primitiivne, algeline. Eesti koolis on ette nähtud, et üks vastus on õige, kõik ülejäänud on valed. Jube! Aga küllalt palju inimesi, kes seda kannatavad, lasevad oma lapsega niimoodi teha. Üks oli, kes peab kõige tähtsamaks, et lapsest saaks haritud inimene. No siis ei tohi nasta niimoodi, et mängida ju lapsed. Aga nüüd edasi, ma arvan, et tegelikult enamik kõik muretsevad selle pärast. Ja need metodoloogilised printsiibid, kui palju neid on, keegi küsib, kui palju neid printsiibi on? Ma ei tea, mina tean paar kümend. Nii. Ja nüüd kolmandaks metoodika. Iga asja te võib teha diletantina nii nagu parajasti pähe tuleb, vasaku jalaga kuidagi moodi või siis meetodi abil. Meetodid on meisterlikkuse mõõduks. Kui me tahan teha korralikult, siis peab meetod olema. Tee, ära proovitud, teada olev kindel tee. Sihil püsimiseks ja eesmärgi saavutamiseks. Meetod. Ja igasugustes asjades on meetodid. Otsustusmeetodid, analüüsimeetodid, algannete kogumise meetodid. Meetodid. Ja meetodid tekitavad ka usaldusväärsuse, kindlustunde. Kui meetodid ei ole, siis on kuidagi moodi keegi tegi, kuidas tegi ei tea, midagi tuli välja, mis tuli välja ei tea. No mis jutt see on? Praht jutt. Ja võtta siis jällegi väärtuseks on, ma panen jälle sõrmelt niimoodi, teooria, metodoloogia, metoodik ühtsus. Tegelda saame kõige kolmega, vaja on, et peas tekiks nende sümbioos. See on väärtus. Vaeva peab nägema, et nad üldse oleksid. Aga kui nad on, siis nende koostöös toimub. Ja nüüd kolmandama, et on see samasuguse asja. Üks asja on nüüd see ühiskond ja kõik see problemaatike, mille me teeme, see on keskmes on inimene. Inimese heaks, inimese jaoks, inimeste abil, inimeste ja nii edasi. Inimene on keskmes. Üks teadus, mis on inimese kohta, on inimese psüühika kohta teadus ja see on psühholoogia. Inimese psüühika, siin on psüühilised protsessid, psüühilised seisundid, psüühilised nähtused ja psühholoogia alane teadmine ühiskonna tegelisel, poliitikul, kulturoloogil peab all olema. Pedagoog, ükskõik, kes ta jurist, psühholoogia peab all olema. Kaasaks, et taset muidu ei saa olla. Teine teadus on teadus inimesest vahetute suhete ja suhtlemise süsteemis. No kohtlemine ka sinna. Inimsuhted ja suhtlemine, kohtlemine. See on koostöö, mängs, konfliktid, konkurentsi, kõik inimsuhted. Ja see on sotsiaalpsühholoogia. Ja Tartu Ülikoolis väidetakse praegu ametlikult, et sellest asja pole olemas. Ja petsa uudne, eks ole. Aga nüüd kolmas teadus on siis teadus inimesest makrokeskkonnas, ühiskonnas kui institutsionaalses süsteemis ja kultuuris kui holograafilises süsteemis. Nii siis jällegi, üks on siis teadus indiviidi psüühikast, teine on inimesest mikrokeskkonnas ja kolmas inimesest makrokeskkonnas. Ja see, mis tõesti väärtuslik on, mis elamuse tekitab, järsku hakkad aru saama, mis siin toibub ja miks niimoodi lähevad ja mis oleks võinud juhtuda ja mis suudab ette näha inimeste käitumist ja reageerimist igalkohustuste asjaoludel. See võime tekib alles siis, kui see keskpunkt tekib, kui see kolm ala kokku lähevad, siis aga tekib, muidu ei teki. Ja kui keegi ütleb, et oleks seda ometi keegi juhtinud tähelepanu selle asjaolus, siis ma olen nüüd küll näinud ka. See teab psühholoogiat päris hästi, tõsi küll, peamiselt küll nägemist tajud, aga siiski teisi asju ka ikka natuke. Aga psühholoogiat on õppinud seal 5 või rohkem aastat. Aga inimesed ikka, inimesed ei tõne.
aga me rõhutasime, et inimene on meil, mitte end psiihika. Ja võtta, need niisugused mingisugused lähtekohad on kindlasti vajalikud. Ja kui me nüüd alustame pingutust mitte selle täiustamiseks, mis on kõlbantu. Kõlvatud ei saa täiustada. Kõlvatud muuta. Ja see muutus ongi restart. Nii et mina kiidan seda ideed väga heaks. Ja kui ma vähegi saan kellelgi natuke abiks olla või toeks olla või aidata kaasa mõtelda, siis ma ei kahetse ühtegi sekundit, mis selle peale läheb. Tänan tähelepanu eest. Madi, sõnud on tagasi. No, ma arvan, et me võiksime nagu nüüd minna keerata natukene peale. Ja sa võiksid teha otsa lahti ja siis me võiksime avada nagu arutelu, et kui me nüüd räägime sellest muutusest. Siis millest nagu sa soovitaksid meil alustada? Nüüd, see sisend, mis sa praegu tegid, oli väga hea, mis puudutas, kuidas me ise peame nii-öelda küpseks saama ja millest jõudma. Aga kui me räägime nüüd sellest väliskeskkonnast, siis millest tuleks alustada? Ja, ma arvan, et alustada tuleks tesaurusest. Nende sõnade loendi koostamisest, mida peaks tundma. Ja koos saab mõelda juhul, kui me valdame keelt. Nende sõnade tähendus peab olema teada, mida me kasutame selleks, et oma mõtteid avaldada ja teistest aru saada. Kui me sõnade tähendust ei tea, siis aru ei saa. Ma toon teile näite, et see ei ole sugugi lihtne. Vaadake, mida mõtleb haridusminister, kui ta räägib haridusest, haridusandmisest. Mis tähendab haridusandmine? Mida ta võiks mõtelda, kui ta räägib haridusandmisest? See sama Jaak Aaviksoo. Oled vaata tähendab, ta räägib haridusandmisest. Näiteks seal Treffneri annab ikka palju parema hariduse kui kuskil Obinutse kool. Ta tegelikult ta räägib seda, mida koolis tehakse ja mida just nagu koolis antakse. Aga see on haridus või? Ei ole ju. Haridus on hoopis midagi muud. Haridus on subjekti üks karakteristik, kultuuri funktsioon. Haridus on subjekti oluline olek. Seal olges valmisolek midagi produktiivselt teha ja saavutada. Haridus. Õppe kava järgi toimub õppe koolis on hariduse üks komponent, aga mitte haridus. Noh, võib tuua teisi näited ka nii kui tahate. Mitte ei arvata, et mis see majandus on? Mis see ei on, kui Parts räägib majanduse edussammust? Eesti Pank räägib sellest, et majandus kasvab. Mis siis kasvab, kui majandus peaks kasvama? Uskavad, mis see asi kasvab? Rahanumber. Midagi ei saa aru. Ja sellised kohti on kõik kohad täis. Ma tõin paar näidet. Aga katsuge nüüd, minu soovitus on. Tehke nende sõnade loend, mille sisu peaks olema selge. Mina teen, nendel puhkudel toimin lihtsalt suhteliselt lihtsa mudeli. Selle taga ei ole praegu paperit, aga ma joonistan siia. Ma joonistan üks väikse rõnga. Kirjutan siia sisse selle, mis mind huvitab. Ja nüüd püüan avada kõigepealt vaatepunktid selle nägemiseks. Teiseks. Koosseis, millest ta koosneb, kui me vaatame erinevatest vaatepunktidest. Milline on struktuur, kuidas jupid üksteise suhtes paiknevad. Genees, kuidas see tekis. Dünaamika, kas ta funktsioneerib, muutub ja areneb, kas areneb. Areneda saavad ainult isereguleeruvad süsteemid. Arendada, printsiibis ei saa mitte keegi, mitte kuskil, mitte midagi, mitte kuidagi. Arendamine võimalik ei ole. Aga need eurotõlgid, eks tõlgivad developmenti kogu aeg arendamiseks, sohki ajavad kõik segamini. Nii siis, kui ta on isereguleeruv süsteem, siis võib-olla ka areneb, aga võib-olla taand areneb hoopis, mitte ei arene. Areng on täiustamise suunas kvalitatiivselt üleminekut ja ta
taandareng on hääbumise suunas. Kvalitatiivset üleminekut jada. Ja nüüd, see on üks. Number kaks on siis, vaatan otse kohe, ja millest see sõltub? Millest ta kõik sõltub? Ja kolm, mis sellest omakorda sõltub? Ja vaatan, üks, kaks, kolm. Vaatan selle läbi, siis saan aru. Kui ma seda teha ei suuda, noh, siis kutsun kedagi appi ja pingutan ligava, kuni see asi saab klaariks. See mõiste saab selgeks, võtab järgmise, kolmanda, viienda, kümnenda ja niimoodi tuleb lihtsalt ise endaga vaeva näha. Lihtsalt tööd teha, intellektuaalset tööd. Ja kuidas see oli see? Vara üle silja voodi. Rikkus mõja tood. Aga teistmoodi see. Nii. Niisiis te Saurus. Esimene punkt. Teiseks tuleks hakkad tegema mudeleid. Modelleerida ühiskondlikke nähtusi, neid asju, mis on võrdlemisi tuttavad, hästi tuttavaid asju modelleerida. Mõningi tuttavaid protsesse. Ma olen üliõpilast soovitanud sinu, et modelleerida näiteks pannkoogi küpsetad. Hakka pihta. Peas on kõigepealt kujutlus sellest, et need perekonna liikmed peaksid olema pärast söömist õnnelikud. Ja? See on mõte on sellest. Ja nüüd edas, mis siis saab, mis siis tuleb teha nüüd? Samm-sammult, mida tuleb teha? Ja sest ega ju selleks ei tehta pannkooke, et oleks pannkooke. Inimesed peavad ju maitsma, sööma neid ja rõõmustama ja kõht teisse ja nii edasi. Eesmärk on sisse autunud. Tootmises ei ole eesmärk see, et laos oleks võimalik rohkem vidine. See ei ole. Aga noh, modelleeri ära. Vaata, ajalises järgmisolevate sündmusti järjepidev jada. Et ükski etapp ei puudu vahelt ja nüüd vaadad, kuidas need etapid tegelikult kulgevad, kus näeb hästi, kus on kehvasti, kus takerdub, kus on sada eda, eks ole, ja kuidas on kommunikatsiooni, kuidas on edasisidestus, kuidas on tagasisidestus ja modelleerige ära igasugused asju, mis vähegi saab, protsesse, nähtusi, asju ja probleemiks, eks ole, on vastuolu ja nüüd nii kui modelleeritud on midagi. Nii saab luua kotsekohe kujutluse, kuidas peaks olema. Praegu on nii, aga peaks olema nii. Nüüd on kaks, juba sama mudeli peal on teine kujutlus veel. Esimene kujutlus on selles, kuidas see olukord on. Teine kujutlus, kuidas peaks olema. Ja nüüd ka hakkame võrdlema seda, mis on sellegi, mis peaks olema. Avastame, et need vastuolud ja nüüd peab leidma vastuolude põhjused. Miks vastuolu on tekkinud? Miks ei ole nii, nagu peaks olema? Millal tekis? Kuidas tekis? Ja nii edasi. Kui põhjused on käes, avaneb võimalus kohe astuda järgmine samm, mida teha nende põhjuste vähendamiseks, heal juhul kõrvaldamiseks. Tegelikust kordan muuta ei saa. Erinevalt sellest, mida Toompeal räägitakse kogu. Ei saa muuta tegelikult. Saab muuta põhjuseid, aga need tuleb avastada. Ja need peavad olema süsteemine kõne all. Mitte üks, kaks põhjust. Sest on mitte läheb kasu. Ja minu arusaamist mööda oli Eesti allakäigu peamine põhjus harimatus. Ja see jutt, et lapsed selle põhikooli ja gümnaasiumi seaduse järgi seal mingis teadmisi koguvad ja kuskil mingi testi teevad, see ei ole, see pole haridus. See on teadmistel. Haridus on üks komponent. Haridus on kultuurifunktsioon. Haridus eelduseks on vaimsus. Haridus. Vaimlise olekute kujundamise elukest ei jada. Palju tähendusi on. Ühest vaatepunktis paistab selline tähendus, teisest teine, kolmas. Iga tähes ei ole see, mida keegi kuskil kellelgi annab. Printsiibis ei saa anda. Haridus pole olemas. See kuskil ei ole. Keegi saa teda anda. Keegi jutt üldse. Ja nüüd, kui hakata vaatama, siis kuidas kujuneb erialane ettevalmistus inimestel, kuidas kujuneb kutsealane ettevalmistus ja ametealane ettevalmistus. Ja siis avastame kohe, et kui ametealast ettevalmistust ei võimaldatagi, kuidas siis efektiivne saaks olla? Ja see on jällegi üks valdkond, kui selles kohas täiesti uut lahendust ei leia ja ei kehtesta, siis on allakäik täitsa kindlasti jätkub. Aga kui kaua, nii kaua kui hävinguni. Kui kelle kedagi rahuldab, lasku käia, aga siis peaks saama peksa.
sa küsisid, see on tohutu raske küsimus, aga ma vastasin ju, ma ei pidanudki ütlema kõik, ma pidin ütlema, millest alustada. Mida ma saan ka veel näiteks soovitada nüüd teha lausa? Üks kõik, missuguse probleemi, kas see on Eesti või mingi valdkond, minu jaoks praegusel hetkel ei ole tähtis. Igaüks valib ise selle, mis on. Nüüd selle probleemi ehk vastuolu, ja tõmmetatud vastuolu, puhul võiks koostada tegurite loendi, millest see põhimõtteliselt sõltub, millest see sõltub. Lihtsalt pigistada ajud, nii kaua kui vähegi saab tegurit võimalikult täiuslik loend. Nüüd järgne samm, jagada nad kaheks, sisetegurid ja välistegurid. Siseteguriteks nimetame neid tegurid, mis põhimõtteliselt alluvad meie tahtele, mida me saame muuta, kui me tahame. Ja välistegurid on need, mida me muuta ei saa, küll aga peame arvestama. Nii. Nüüd tuleks veel rehitseda. Vaadata, et nad ei oleks niimoodi, et üks on väga suur ja teine seal pisikeks. Siis peab enam vähem võrdse tugevusega olema. Püüdma sättida niimoodi, et nad oleks võimalik ühe kaaluga. Ja nüüd teha sisetegurite maatriks. Niiku turniiri tabeleks ole. Mõlemad servad on ühesugused. Vaadata, kuidas esimene tegur mõjutab teist, mõjutab kolmandat, neljandat, viiendat, kuuendat. Kuidas teine mõjutab esimest, kolmandat, neljandat ja nii edasi. Nüüd, missugused märgid sen ruutudesse teha? Esimene kord, kui te hakkate tegema, uskugi see ei ole lihtne. See on küllalt raske. Alguses ei pruugi hästi välja tulla, sellepärast ma soovitan algusest ja lihtsalt pluss, miinus või null. Mõjutab positiivselt, soodustab, takkustab, miinus või ei mõjuta null. Kui püssirohtu veel ka siiski natuke on veel ja kui kogemus juurde tuleb ja võiks panna palli ühest üheksani, no pluss viis, miinus neli, kui tugevalt, miinus kui tugevalt pluss. Ja kui veel siis ikka jõud on, siis juba ka nool ülespoole, nool allapoole, nool horisontaalselt, nool ülespoole, mõju kasvab, mõju suureneb aina, pluss neli, aga mõju suureneb. See tähendab, siin peab väga vaatama, see on väga hea. Miinus kolm, aga mõju väheneb, noh, kaob ära, pole mõtet tegelda. Ja nüüd, kui me liidame pallid mööda horisontaali ja mööda vertikaali, saame kätte ühtpidi kõige tugevama mõjutaja, selle pingerea mõjutamise alusel ja teispidi nende pingerea mõjutatuse järgi kõige rohkem mõjutatud positiivsed, kõige rohkem negatiivsed, saame tegelikult korrastatud rea. Nüüd saab ilusti ümber kirjutada, vaadata, millest alustada, mis on mille eelduseks, võimalused järgmise sammude astumiseks ja siis hakkab selgus tekima. Selline töö tuleb alla teha, muidu ei teki seda, ei saa prioriteete kätte.